Is there any problem in the lecture in the chapter 3? Any topic which is not clear? Because we had finished all the 3 lessons. Today we will do a few activities, few practical based questions, exercises, and we will also discuss the assignment 3. Okay. If you are having any Okay, problem ma'am. in the previous lecture or in the chapter number 3, you can ask me. No, ma'am. Okay. Anji, screen is visible to all? Yes, Mitansh? Ma'am. Okay. Now Yes, observe ma'am. the following list of softwares. Here you are having a list of softwares. Then as a computer expert, you are supposed to identify whether the software is system software or application software. Broad category है, हमने हर एक का अलग अलग टाइप नहीं लिखना है, सिर्फ कैटेगराइज करना है as a system software or as an application software. Nothing else. ठीक है, सब कैटेगरीज को नहीं देखना है, सिर्फ सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. वी हैव टू डिवाइड ऑल दी सॉफ्टवेयर्स इन दीज टू कैटेगरीज. Okay, and all the answers will not be given by Dhiren and Laksh only. All of you will participate in this activity, and I will take the names and everyone will give answers. Okay, whether it is Sahil, Ikjot, Jasleen, Vanshika, Arzu, Nitya, everyone wants should give answers. Yes, Laksh. मैम कुछ नहीं, वो मैं गलती से ऊपर वाला क्लिक Okay. हो गया था. Okay, Ritik, Simran, Parmeet, don't be silent in the class. Participate in the class. Give answers also, beta. Okay, I'm starting with those students who never give answer in the class. I'm taking the names of those students and I'm going to unmute you. So give answers, everyone. Okay, be attentive in the class. Yes, Mitansh. मैम मेरा ओपन ऑफिस ऐप वर्क नहीं कर रहा. Open Office app work नहीं कर रहा. Why? मैम Is there वो any? ओपन नहीं हो रहा. वहाँ पे जब मैं उस पर क्लिक करता हूँ तो आता है कि ओपन ऑफिस कैन नॉट बी ओपन बिकॉज द डेवलपर कैन नॉट बी वेरीफाइड. Okay. Can you share your screen and show me how it appears? या आपका डाउनलोड कैसा हुआ है? यस आपने मैम. डाउनलोड किया फाइल को? यस मैम. ओके. मैम वो मैकबुक में शायद नहीं चलेगा मेरे हिसाब से तो. ओके, you are working MacBook on MacBook? यस मैम. Then I will find out कि मुझे पहले पता करना पड़ेगा whether it works with the MacBook or not. Okay. मैम वो वो होता नहीं है शायद. लगेगा. Open source है ना, open source है, it may have problem with the MacBooks with the Apple operating systems. ठीक है? मैम it may मैकबुक have- के लिए कस्टमाइज्ड है. Okay. Okay. Okay, let's begin with the exercise then. Okay, first answer here you are exercise सबको समझ आ गई है क्या कर to define the, we have to divide these softwares into the two categories, system software and application software. Okay, Arvind is also present today. Okay, Simran, unmute yourself. Parmeet, Ashmeet, 3 students, unmute yourself quickly. If you do not want to participate in the class, then I will remove you from the class. Okay, Windows. Windows is category. Which type of software is this? Which type of software? Which software? System software. System Okay. software. Okay, correct. System software. System software. Okay. Then Android. System. System software. Very good, Aryan. System software. Okay. Compiler. App system. Again system software because it is a part of language processor. It is one type of language processor. Okay. MS Word. Application software. Application software. Okay. Application software.
हाँ जी, still the students who had not unmuted them. सिमरन, मैंने पहले बोला आपको, सिमरन, परमीत, मैम नित्या, समझ ही नहीं आ रही किसकी आवाज आ रही है बीच में। आदित्य, आवाज आ रही है, एक वंशिका की आ रही है, आरजू की आ रही है, ओके, कंवर नूर, कृति, प्रांशी, राघव, ओके, नित्या, MySQL, application, okay, Lotus 1 2 3, Application. application, okay, OpenOffice Calc, Application. okay, again application, Internet Explorer, Application. Excuse me, okay, ma'am. yes, System. एक मैम मिनट, इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है मैम, वो System विंडोज का ही पार्ट software. होता है वैसे। विंडोज मैम, का उसको पार्ट system होता है, software सिस्टम सॉफ्टवेयर का पार्ट होता है, ठीक है, देन नॉर्टन, बट है तो वही System. पर्टिकुलर नॉर्टन सिस्टम सॉफ्टवेयर, मैम एंटीवायरस Okay. सॉफ्टवेयर। नॉर्टन सिस्टम सॉफ्टवेयर क्यों है? बिकॉज इट इज वन ऑफ द एंटीवायरस, एंटीवायरस इज वन ऑफ द यूटिलिटीज एंड यूटिलिटीज इज अ पार्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर। 7-zip, Application. System. system, because 7-zip is encryption decryption software, that is also one of the utility and that comes under the system category. And then Explorer plus plus, Application. Application. it's example of which type of software? application It is an example of which type of software? search engine. Hmm? Oh, It लैंग्वेज is प्रोसेसर। no, it is not a language processor. मैम सिस्टम it's a सॉफ्टवेयर web. यूटिलिटी में आता है। Correct. It is a file management software. It is an example of file management software that is a part of utilities. So utilities ये are book में नहीं दिया system होगा। software. Book में है. Okay, Google Chrome, Application. application software. Okay, correct. Interpreter, System. system, because it is a language processor. DOS, Application. how it is application, Dhiren? Ma'am, It is a beta operating ma'am, system. MS-DOS. MS-DOS is an operating system. System software. System. Okay. PowerPoint, Application. application. मैम Okay. Billing system, System. Application. application or system? System. Who is saying system? Ma'am, Vanshika. Vanshika, how it is a system software? Ma'am, it is also utility. No, it is customized software, which is customized only for the billing counters. So it is a application software. Okay, ma'am. Okay. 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 Next is payroll. वो होता क्या है? Payroll system, which is used to Ma'am. take the attendance of employees. Again, customized software is there. It is again application. Okay. McAfee, system. BitLocker, system. It is a part of a utility. Windows Explorer, System. again system. Okay. Okay. Now see the second question carefully first. Mute yourself, everyone. See the second question carefully first. Read it properly. After that, we will do the answers. Okay. हाँ जी, क्या लिखा हुआ है? Pacific Pretters is organizing annual meet in which it wanted to invite its current and prospective clients, fill in the blanks by writing appropriate category of software. First, Aditya, the secretary, searches for and select the names from companies dash. क्या आएगा? Companies dash. Company के हाँ? Database. Very good. Correct. It is database. Okay. Then
Then he prepares budgeting reports from the calculations done in dash softwares. Spreadsheet. Very good, Jayati. Spreadsheet software. Spreadsheet softwares in which we can do the calculations. Then he prepares the budgeting reports from the calculations done in a spreadsheet software, because in that calculations can be done. After this, he prepares the letters to be sent to the clients using dash Word software. Merge mail. Yes, Aryan? Word processing software. Okay. Yes. Mail merge. Mail merge is also part of word processing, na beta? Word processing software. Here we are typing the categories of software. So word processing software. Once done, he prepares a presentation for the final meet using presentation software. any presentation software. जरूरी नहीं है PowerPoint, any Excuse me, presentation software. Maybe Google Slides, ठीक है? So it could be any presentation Excuse me, ma'am. software. He also finalized the design of the invite being designed in a dash software. अब क्या आएगा? Architecture. No. Desktop, correct, Arzu. Desktop DTP softwares or graphic software. Okay, you can design the invite either in DTP softwares, that is a desktop publishing softwares, or in any other graphics software. Okay, any other like CorelDRAW or Photoshop or any software, graphic software or desktop publishing softwares, both can be used. Okay, so these are the various kinds, one example of application based questions which can come in your exams also or in your tests also. ठीक है, application based questions हैं जिसमें आपको कुछ case studies या कुछ हाँ जी मैम ये सॉल्व आप ग्रुप में भेजोगे? ओके, मैं एक्सरसाइज भेजूंगी, सॉल्व करके नहीं, सॉल्व आप अपने लिए अपनी रफ कॉपीज पे करोगे. ठीक है, अगर आपको आंसर्स देखने हैं, यू कैन वॉच द वीडियो अगेन ऑन यूट्यूब. रिकॉर्डिंग्स ऑफ दीज लेक्चर्स यू कैन सी ऑन द यूट्यूब. ठीक है, अगर सॉल्व ही भेज दिया तो फिर आप प्रैक्टिस कैसे करोगे? मैम. यस मैम, इन द लास्ट below can we write image editing software? इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर में बेटा आप या तो ऑलरेडी रेडीमेड इमेजेस को एडिट कर रहे हो ना, वी आर क्रिएटिंग द डिजाइन. Okay, if that image editing software allows you to create new designs also, then you can do like Photoshop. Photoshop में आप image edit भी कर सकते हो और आप उसमें new भी create कर सकते हो, right? So it is a one of the graphics software. Image editing software is also one of the graphics software ना. तो मैंने broad category हमने use कर लिया, name either DTP software, desktop publishing software जो publishing के लिए use होते हैं, or you can use the graphics software. Okay. Okay, ma'am. Okay, now let's discuss the assignment 3 that you will do in your fair copy. Question answers that you will do in your fair copy. Okay, okay, this is the assignment 3. Still I didn't get the assignment 2 even. बहुत सारे बच्चों की अभी तक assignment 2 नहीं आई है, मैंने कल भी बोला था. बहुत सारे बच्चों ने अभी तक assignment 2 send नहीं करी है मुझे. Okay, now assignment 3. You will not get marks. जो बच्चे रेगुलरली अपनी असाइनमेंट सेंड नहीं कर रहे हैं, आई एम नॉट गोइंग टू गिव मार्क्स टू देम. जो इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स हैं वो पक्का कटेंगे आपके. आई एम नॉट गोइंग टू गिव फुल मार्क्स टू द स्टूडेंट्स हु आर गिविंग मी असाइनमेंट्स कलेक्टिवली कि हाँ सारी हो गई हैं, 3 असाइनमेंट्स इकट्ठी भेज दो. आई एम नॉट गोइंग टू गिव मार्क्स फॉर दोज असाइनमेंट्स. हाँ जी, नेम 4 मेजर कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम. दिस इज योर फर्स्ट क्वेश्चन. व्हाट आर द 4 मेजर कंपोनेंट्स ऑफ योर कंप्यूटर सिस्टम? Hardware, operating system, Input user, device. application program. Okay, hardware, user, humanware, application system software and application softwares. Four categories. One is hardware, operating system, application softwares or application programs, and humanware, that is users. Name 3 types of system software. Yes, Laksh, Kavanur, anybody?
Or Mitansh, what are the 3 types of system software? Language processor, utilities, and operating Utilities. system. Okay, Mitansh, repeat it. Utilities, language Processors. utilities, operating systems, and Language processor. language processors. Okay, first is operating system, second is language processors, third is utility software or utilities. Okay, Ritik, name 3 types of utility softwares. Any 3 types of utility softwares? Okay. Aditya, Ashmeet, Renuka, what are the 3 types of utility software? Still they are not giving answers. Arvind, Raghav. What are the 3 Ma'am, types of? हमारे वेटिंग रूम में है कौन वेटिंग रूम में है? मैम लग्जरत Ma'am, may I? Ma'am, may I? Okay, Arzu. Yes, File Arzu. management software, antivirus software, and description or inscription software. Encryption or decryption software. Give one example for each. File management software. Any one Explorer, example for file management software? Windows Explorer. Windows Explorer Explorer. Antivirus Fine. software. One example. Only one example. Avast. Avast. Norton, Norton. Okay. Encryption decryption software. Tiptecrudo. BitLocker. Cafe antivirus. 7-Zip. BitLocker. Okay. Any one example. You will write the 3 categories of the utility software, 3 types of utility software, and give one example for each. Next is name 3 language translators. What are the 3 language? Compiler. Okay, very good, Kriti. assembler. Interpreter, compiler, and assembler. Very good. Assembler, interpreter, and compiler. Okay, next is complete the following table of general purpose application software. Okay, 3 types of application software. Question number 5 pehle. Name any 3 Ma'am, types of general application softwares. Ma'am, general purpose can customize. Specific purpose or customized software. Okay. Ma'am, जिसलीन आपकी आवाज क्रैक हो रही है. Okay. Okay, Dhiren, 3 types of application software. Ma'am, general purpose software, specific purpose software, and customized software. Okay, special purpose, specific purpose or special purpose software, general purpose softwares, and customized software. Now, examples for word processing software. 2 examples of word processing software. Ashmeet. Okay, newspaper, legal document. नहीं, कृतिक, सॉफ्टवेयर्स के नाम पूछे हैं. MS वर्ड भी तो हो सकता है मैम हाँ, MS वर्ड ही होगा. मैम Google Docs. Open Office Writer. Okay, एक Ma'am, मिनट. Open Office Writer. All of you quiet. Yes, Lakshya, what are you saying? मैम मैं एक एक करके पूछ रहा हूँ, कुछ नहीं समझ आ रहा, उधर से कोई बोल रहा है, एक उधर से करके कोई ही बोल रहा है। बोलने वाला, एक करके ही पूछ रही हूँ. Now Arzu, you will give answers. Give 2 examples of word processing softwares. Because जिसका भी नाम लेती हूँ वो आंसर ही नहीं करता. Yes, Arzu, what are the 2 examples of applications word processing softwares? मैम मेरा एक डाउट था. Yes, Aryan. मैम जैसे गूगल शीट्स है वो भी एक सॉफ्टवेयर होगा फिर? Yes, बेटा, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है. That is for spreadsheet software. Okay. Okay, who will give? Raise your hand. Who will give answers for word processing softwares? Give examples of word processing softwares. Okay, Ritik. WordPerfect, Abby Word. Okay, WordPerfect and Abby Word. You can write MS Word also.
you can write Google Docs also, you can write Open Office Writer also, but write any मैम two वर्ड out of पैड these. नोटपैड भी तो होते हैं ना? नोटपैड नहीं बेटा, नोटपैड ओनली टेक्स्ट एडिटर है, ओनली टेक्स्ट Ma'am, एडिटर, बिकॉज उसमें फॉर्मेटिंग नहीं होती है. Notepad is only a Ma'am, text editor, that is not a word processing software. Okay, then two examples of spreadsheet software. ऋतिक आपने अभी बताया. Next is Pranay. Pranay, unmute yourself. Spreadsheet software. MS Excel and Google Sheets. Correct. MS Excel, Google Sheets, or Open Office Calc. Right? Any two. Then DBMS software. DBMS software. Okay, Jasleen. DBMS software. Open Office, MSS. Open Office और MSSS दोनों एक में? मैम उसमें तो इम्प्रेस होता है ना ओपन ऑफिस में? इम्प्रेस प्रेजेंटेशन है. MySQL. MySQL और MS Access और Open Office Base. Open Office में बेस होता है, ठीक है. Open Office Oracle. Yes, Oracle is there. Open Office Base, Oracle, MS Access, MySQL. Presentation softwares. Okay, now Arzu. MS PowerPoint Powtoon. and Powtoon. Okay. और Open Office में Impress. ठीक है. Open Office में Impress और आपके पास Google Slides or you can have MS PowerPoint. Okay. Next, name any 4 special purpose application softwares. Special purpose application software. Ma'am, Tally. Okay. Laksh, roll number 24. Ma'am, accounting management software, reservation system. Correct. HR management software. Correct. Inventory control system. Yes. Billing system भी है बेटा. Write any 4 है ना? You can write any 4 accounting management software, reservation systems, HR management softwares, inventory control, and billing system. All these are the special purpose software. Okay. Last is name any 4 mobile application softwares. Here you are supposed to write the categories, not the particular name of the software. Here you are supposed to write the categories of mobile application softwares. What are the categories of the mobile application softwares? Utility. Okay, utility apps. Games. Game apps. Yes. Social networking. Yes. Ma'am, OTT will fall in different category or entertainment. हाँ जी. मैम OTT entertainment में आएगा. एक मिनट बेटा. Yes, Laksh, what are you saying? मैम मैं कह रहा हूँ कि OTT जैसे अब हमारे पास होते हैं तो वो एंटरटेनमेंट नहीं आएंगे, अलग से कैटेगरी होगी उनकी. OTT कौन से होते हैं? मैम वो नेटफ्लिक्स वगैरह. हाँ वो एंटरटेनमेंट में आएंगे, एंटरटेनमेंट में आएंगे. ठीक है. गेम एप्स, यूटिलिटी एप्स, entertainment apps and social networking apps. Yes, Ashmi? Ma'am, business apps. Business apps for example? Shopping applications. वो shopping application, shopping apps. ठीक है. वो e-commerce apps हो गए ना आपके, e-commerce apps. वो stock management के apps होते हैं. हाँ? वो stock management के apps होते हैं, business. Stock management के apps भी होते हैं, बिल्कुल होते हैं. ठीक है. Zoom किस में आएगा? क्या? मैम ये Zoom किस कैटेगरी में जाएगा? Video conference. Educational apps. Or you can hide social networking में because we are doing socializing with each other. Virtual classes. हाँ, virtual classes apps. ठीक है. You can make the categories of your own.
There are many apps, beta itne zyada apps and there are million and billions of apps. There is no limit of apps that can be used on mobiles. So these all categories are just very vague categories. ठीक है, you can have as many number of apps as you required. आपकी requirement के accordingly you can have as many apps as you want. ठीक है, so these are the just a few vague categories in which we can divide them, like yeah, this is an entertainment app, this is a games app, or this is a social networking app, or this is a utility app. ठीक है, you write only 4 categories. ठीक है, then we will see कि आपके अलावा इसके अलावा और बहुत सारी categories available हैं, इसमें कोई doubt नहीं है. ठीक है, you can write. Okay, any query till now? We had discussed the assignment 3. Now all of you will submit your this assignment 2 as well as assignment 3 collectively. मेरे पास बहुत सारे बच्चों की assignments अभी तक नहीं आई हैं, ना assignment 1 आई है, ना 2 ना 3. हाँ जी, सक्षम, शिवांश, शिवराज and कौन है, आदित्य कहाँ है? Where is Aditya now? आदित्य, आपकी असाइनमेंट अभी तक नहीं आई है. अरविंद, दीपांशी, दिव्यांश, जसकीरत, हरनूर. दिव्यांश तो हमारा क्लास भी नहीं लगा रहा है, ना दिव्यांश ना दिव्यांशी. दे आर नॉट अटेंडिंग द क्लासेस इवन, राइट. राघव की ओनली 1 असाइनमेंट आई है, बाकी 2 असाइनमेंट्स नहीं आई हैं. देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु आर डिफॉल्टर्स, long list of defaulters, and I'm going to put this list in the group if you are not sending me the assignments at time. Okay, I will put this list in the group also कि कौन-कौन से बच्चे defaulters हैं. All of you will send me the assignments. Today is 28th, that is Wednesday. By Friday 30th, परसों तक, I'm giving you 2 days, today and tomorrow, 28, 29. You will send me the assignments on Friday, on 30th. Everyone will send me the assignment on 30th. ठीक है? All of you will send the assignments on time. Otherwise, it is very sure कि I am not going to give marks. मैम assignments आप late send करोगे, मैं marks नहीं दूंगी. हाँ जी? सिलेबस ओवर है, बस 3 सिलेबस चैप्टर ओवर थे. है, सिलेबस ओवर है बेटा. ओके, हम जो फिर हमने वो